Deh, angek ni ko. Lawan poso. Ojek, Da. Ado nan ojek, den lo kecek nan ojek. Ndak model itu doh, Da. Awak manawarkannyo, Da. Emang ngicek ang ciong buruak ang, languak kuduak ang, den poso ko mah, ha. Uda pamberang sai. Ndak ado urang naiak ojek ang lah ko, aden sia bapasan taruih. Lai, Da. Tapi minyak maha bana kini, Da. Biaso siko Pasa Baru 5.000, Da. Tapi kini lah 10.000 mah, Da. Capek lah, Da, ojek, Da, Da. Da. Itu harus ado minyak naiak tu, den ndak maleh, cek mah, panjang pisang mah. Capek lah naiak ojek, Da. Ndak, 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 den ndak naiak ojek ang tu. Iyo, Da, minyak maha kini, Da. Capek lah, Da, naiak ojek, Da. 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 Untuang iko labiah pincak di duduak. Oi. Manga cari den? Kaba dari adiak wak, lari dah sobok DZ ah. Awak je sagan nyo lah, kau nak tu antaman mah. Antaman tunjuak awak yo mah DZ tu lah, yo pacah muncuangnyo. Tadi ni ka mantan. Yo, antan salah. Ah, mah DZ nyo, ari lah awak ah. Masuak lah awak tu nak. Ah, lua salah. Sopan lah, stek. Oh, lua lah. Manga tu, Da? Ko gadang DZ. Eh, alah, mu tumbuk-tumbuk muncuang ah. Pacin lah ko ah, pacin ah. Jalan, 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 cameh. Yang mau lawan. Eh, mande ah. Oi. Manga cari den? Ado DZ. Paralu jo den ah? Ndak, Da. Uda DZ. Ndak basabuik badaguak tu mah. Awak izin, Da, mak awak mari. Latuak ang kaduo nyo. Ndak, Da. Kabur, Da. Jaleh nyo baru ka jadi preman lo nyo. Awak se lah pensiun ko. Ndak taraso 25 ari lai lah rayo sahari ah. Lamo urang buko ko, Dek? Ndak, Da. 25 ari lai nyo, Da. Emang di ma Da bali baju rayo tu? Oi, bia awak. Ado mananyo jam babuko, nak nanyo rayo tu. Jan berang, Da. Den puaso, Da, ko. Ang buek nan berang. Ang puaso 2 ari lah rayo nan pikian. Pacah-pacah muncuang. Baranjak lah, samak utak ang caliang ah. Sia nan baranjak sabananyo ko? Jaleh. Ojek, Mak! Manga awak yang baranjak? Awak emosi deh. Ojek, cek ah! Saketek nasi ni ko. Alah, payah mancari saketek dapek. Ni tibo lo paja prek lapa ni tibo lo. Surang sia, Da? Indak pernah tanyo lo, ado surang tu indak ah. Urusan salah urus. Berang-berang, Da, mah. Den puaso, Da, ko. Puaso den lah tanyo. Lah tau, Dang, ndak pernah batal puaso den ko doh. Dari ketek daja, Da, mak den lah pernah batal-batal kini, bagini lai. Lah tau, Dang, puaso ko mah kewajiban bagi orang beriman. Tu jan sisian puaso tu. Mantap, Da. Ko apo, Da? Sarok, Dek. Itu sampah tu, Da. Ha, masuak, eh. Alah, Dek, ah, uda bali buku entahlah. Ah. Yo, Da, elok, Da. Alah, Bang. Biaso randang. Di bulan puaso kan nak burang dah. Baa caro ko bali baju rayo ari ko. Puaso lah. Mati dah. Angko mampupeh usah puaso ang lai. Lah tau, Dang. Bulan puaso ko sakali dalam satahun nyo. Iko bulan yang penuh berkah mah, Da. Balipek-lipek pahalo kini ko mah. Jan sisian puaso ko. Ah, mampupeh nak elok tu. Kurang pahalo ang mah. Weh, sukang lu. Manga, Da? Naiak ojek paja ko ah. Apo nan naiak ojek tu, Da? Ka naiak ojek ko indak? Iyo, Da, kebetulan ka Ampang lo, Da. Ampang, Da. Nah, di, Dek. Masalah salasai kan? Ha, kini duduak surang lah. Ha, samo aja indak tu nyo, Da. Langsung Ampang, Da, Da, Da. Ayolah, ya. Da. Apo iba ko ah? Tadi untuang anu mah. Komando latihan pertempuran. Lah, lamah bana sakali lai. Deh, Bang Budi. Lamah. Nah, duo, tigo. Wah, kok jam iko, wah. Nomor iko, ah. Nomor itu kok jam. Ah, jadi lah. Ya. Nah, itu, duo. Ah, makan ado kutu tu. Nyo bawaan ado makan tadi mah. Takau lah, dah. Lamak bana pusiang tu. Ang sabalun kareh ka urang mah, kareh ka diri sorang lo. Ngarti ang? Iyo dah. Ha, makan dulu, ah. Eh, nampak urang tu, Dang? Lai dah. Ah, tu. Tugas partamo ang mah, ang mintak jatah muda inyo, apolah. Ang mintak inyo, namo agi bae se. Ah, jadi dah. Ha, pai, pai, pai. Dik, tas parintah Da Pauh, Dik. Ah, kalau jatah muda, Dik. Eh, ado Da Pauh dah? Iyo, Dik. Ah, iyo tu, sanang uda jadi. Apo caronyo ko, Bang? Awak biaso lah member jo Da Paus mah, Da. Oh. Cak Da imbau Da Paus ko lai. Awak dak picayo Uda malak doh tu. Oh, gitu yo, Dek. Ah, iyolah. Tunggu anta ko, Dek. Imbau lo. Pak kabur yo kah? Woi, ang! Lari, ang! Pisau sajo! Eh, kok ka bacumbu urang nang mah, sayang ah. Wah, maliang ini yo utak anak aduh. Ah, tumbuk sajo tu. Namo yang pun tumbuk ah. Bak namo tumbuk. Bang, bang, bang. Manga? Ndak ado jalan lain, Bang. Ado Da Paus tu, Bang, ah. Patah iyo mah. Deh, baco lo tu, Bang. Eh, beko nyo palak lo, Bang. Eh, tu baleh, Dik. Abang di situ main wifi biasonyo. Deh, nak pakai hotspot lo, Bang. Iyo tu. Ayo. Nak bayar? Woi, siko lo. Anu tu ka baco borong lah. Nak ngamek ang sudah. Maliang ah. Manga Da? Ngangak ngangak duduak situ. Ci siko duduak ah. Tu ka baco borong lah. Eh, maleh, Bang, Da. Beko Uda mintak lo jatah preman ka awak. Batok. Bakecek Uda preman, Diak. Asal Diak tahu, Diak, ah. Uda ko paliang jajok urang wadah marik preman ko. Uda ko Da Paus. Uda yang macik kawasan Paus dan sekitarnya. Lah tahu Diak tu. Alasan Uda mamalak Diak tu nyo, untuak kabaikan Diak nyo, lah tahu. Kok nyampang ado Diak, ah, beko di situ urang mamalak Diak, urang mampas Diak. Sia ka manolongan? Uda nolongan kan? Yo, kalau lai Paus, kalau ndak Paus tu ndak tolong doh. Mati deh urang, ndak mungkin kan. Deh, buliah tu yo, Da. Makasih yo, Da. Salah sangko salamo ko, Da. Santai, Diak. Da biaso yo, Da. Lacuk lo itu. Da malakukan kebaikan tu memang da suruhan Diak. Intinyo Da ndak preman tu, Diak. Da Paus lah. Yo, kok muncuang yo lah panek ngecek Diak. Ado pitih labiah tu. Bara bana, sabara ado sana, ado lah. Kok ado HP-HP dijua lah. Eh, pitih kalua ajo lah mah. Pe lah. Udah. HP ajo dah. Kama Da? Ang baa kok kepo bana jo iduik den ko? Kok ka kamari lah, manga tanyo bana? Basa-basi nyo. Lalu paduli Uda kama doh. Ayo, ang kan ka kama nak? Abah den ka siang aja, lapa paruik ya. Eh, dia pagi nak makan dah. Eh, awak sibuk Da. Ko banyak ka diparkir ya Da. Payah bana jadi urang mah. Nak lo abih ari sahari mali tu doh. Oh iyo Da, manga repot-repot nak Da. Di Maxim kan kini lah ado Food and Good mah Da. Nah, caronyo tu Da, download aplikasinyo di Play Store, pilih food. Nah, tu pasan apo yang Uda makan lai. Nah, Uda pasan ah. Ah, pecel ayam jo tahu goyang. Oh, jadi Da. Nah, tingga pasan sajo Da. Nan pastinyo Da, hargo terjangkau, aplikasi mudah digunakan, dan mempermudah awak Da. Yo mudah kini manga-manga tu nak pado kalua rumah dah. Ayolah, beko kalau tibo makanan eh, ambai sakali yo. Nah, jadi Da. Kang lah. Lawak si ambai. Eh, tu lah pasan duo tu. Bara Da? 50 yo. Maha lah Da. Kadiang si duo ti maha yo. Nan murah bakon jua. 50 Da. Anak mama 100 mah, mama 100 mah. Siko mama 100 mah, bayar apa lah? Iya. Ah, susah. Kan kacau bawa nak. Baik. Ah, tu. Dah, dah. Sabar dia. Kau kena kuah sate dia? Iya. Iya. Kita nak tolong lah. Alah, Dek. 50, Dek. Bisa ka Dek abuk Da? Alah, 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 susu, susu lah. Kau mangang, lalu lah. Kawak Da. Lah. Ada. Apo dia, Dek? Ha, biaso Da. Sampiang e mo ha. Muko e mo ateh catam Da. Ah, dia bisa, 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 bisa. Tenang aja. Udah sampiang pakai rumah. Ini dia. Oi, lamo lah, Bang. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Apa, apa? Dah, iko dah. Ah, ambiak lah. Wah, takaja urang, urang marayu-rayu lah nyo. Marayu dia dah. Capek lah, oi. Capek lah, oi. Apa? Jadi gua jaleh kareh.